Hommikut kätte nüüd 4. detsember ja ma jalutan hetkel tööle. Ma pean ütlema, et see on tõenäoliselt mu kõige lemmikum osa päevast, sest see on kuidagi nii mõnus ja rahustav ja aitab kuidagi fookuse paika panna päevaks. Aga ma ei unustanud ära, et mul on tegevust advendikalender, nii et ma haarasin kaasa ühe ülesande kiirelt. Ja see näeb selline välja seekord, jõuluvana tuli külla. Nii, vaatame korra. Mis siin siis kirjas on? Nii. Teed täna head ja toeta mõnda südamelähedast heategevusfondi, üritust, ettevõtmist. Kutsu seda tegema ka oma sõbrad ja tuttavad. Okei, ma teen seda väga hea meelega, eriti praegu, kus külmaks hakkab minema, siis minu toetus läheb MTÜ varjupaikadele. Lihtsalt sellepärast, et mul läheb alati süda nii härdaks, kui ma mõtlen, et minu lilikene reaalselt keerab külge voodis, mingi mõnu läheb soojas on ja siis on mõned loomad, kes peavad hulkuma miinuskraadidega lihtsalt tänavatel ja tahaks nad kõik koju kaasa võtta. Aga kuna ma seda teha ei saa, siis ma vähemalt saan toetada. Ja kuna te olete mu sõbrad ja tuttavad, siis üleskutse on antud. Kui sul on võimalik ja sul on mõni heategevuslik organisatsioon, mis on sinu jaoks südamelähedane, siis anna väike panus, sest tõesti nagu iga panus loeb, olgu see kas või 5 eurot, et ma jalutan nüüd kontorisse ja teen siis ülekande ära. Mõtlesin, et leidsin koha, kus saab uisutada. Ei ole veel piisavalt külm. Ja selleks olen ma täna ka kutsunud stuudiosse ajuteadlase Jaan Aru. Minu peamine küsimus on see, et kuidas inimese mõistus töötab. Miks me mõtleme selliseid asju, nagu me mõtleme? Miks me otsustame nii, nagu me otsustame ja kuidas me vahepeal tuleme nii toredate ideede peale ja vahel teeme nii rumalaid otsuseid. Nii, Swedbanka live on tehtud. Pean ütlema, et ma sain meie naabrite kelusesse tuttavaks, sest tuleb välja, et nad hakkasid ehitama ja siis meil oli laivi lõpus mõnusasti selline puurimise heli, mida ma üritasin siis tuvastada suurest majast. Aga nüüd tulin ma siia, sest ma lähen ise seekord podcasti. Jaa, seal on siis härra, kes hakkab mind intervjueerima. Tere. Ja meil on siin, nimi on Igor, kes siis vastutab heli ja filmimise eest, nagu ma aru saan. Millest me räägime täna? Täna räägime turundusest ja ettevõtlusest. Päris hea. Vaatame, kas mul on sellel teemal midagi kaasa rääkida või mitte, nii et... Pigem on. Pigem on. Kohe saame teada ja kunagi te kuulete ka seda tõenäoliselt, nii et ma siis istun maha ja hakkan vatrama. Kuidas meil läks? Mega hästi läks. Vaadake seda energiat, õhtul siin küte veel, ei tegelikult natukene aju oli lappes, aga õnneks Hiina suutis mind suunata õigesse kohta, kaua me salvestasime praegu? 1,5 tundi läks lihtsalt, Kairi rääkis nii huvitavat juttu, nii palju nii lahedalt, et lihtsalt ma olin täiesti flows. Nüüd kujutage ette minu rääkimise tempo juures 1,5 tundi, see on nagu natukene liiga palju infot, ma loodan, et sa filtreerid ja lõikad seda natukene. Natukene peame, jah. Okei, kuule, aga lähme teeme ühe TikTokikese vahepeal ära seal vanalinnas. Ja, let's do it! Nii kahju, esimene päev, kui Vabakal need valgusasjad üleval olid, siis pääses ilusasti neile ligi ja nüüd on mingid piirded ümber pandud nii sellele kui ka sellele. Tundub, et inimesed ei käitunud korralikult, et tuleb siin distsiplineerida. Aga mega nunnud asjad, siuksed asju võiks rohkem ja kogu aeg tegelikult olla, sest me elame ikkagi nii pimedas kliimas, et siuksed valgusvähemused annavad nii torgida tunde kohe. Mis sa arvad, mitu Red Bulli meil läheb enne, kui me TikToki lukku saame? Rohkem, kui sul neid kaasas on. Mul on 10 tükki kaasas. Sinaks üks 20. Õnneks on kuskil pood ka tõenäoliselt. Okei, ühesõnaga proovime siis, vaatame, mis juhtub. Eesmärk on lihtne. Johannes peab tegema triki ja mina pean talle purgi viskama. Ja niimoodi 3 tükki järjest. Vahekokkuvõte.
2 Red Bulli on läinud, see on 20% meie arvutest. Esimese klipi peale. Palun. Aitäh! Head harjutamist! Hästi tehtud. Final count'i aeg. Mida tükki läks? 5, 7, 8. Nii et suhteliselt täpselt sai need Red Bulle kaasa võetud. Sa sellega arvestasidki, ma oleks pidanud 3 tükki võtma, siis oleks ükski maha kukkunud. Raudselt. Võib-olla. Pressure is real. Aga nüüd kontorisse tagasi. Kontoris tagasi, mina olen siis täna pikapäevarühmas, kuna on käes see äge päev, kui saab ettevõtte raamatupidamist teha. Ja ärge saage must valesti aru, ma ei tea oma raamatupidamist selles mõttes ise, et mul on ikkagi raamatupidaja, aga juba see on omaette töö, et sa saad talle kõik vajaliku info, nii et mul on siin üks laegas, kus on kõik asjad olemas, loodetavasti kõik tšekid ja kõik asjad olemas ja hakkame seda nüüd kokku lööma ja saadame selle raamatupidajale ära. Okei, ma olen segu väga palju šopanud. Raamatupidamine on tehtud ja ma mõtlesin, et enne kui ma ennast stuudios kokku pakin, ma räägin võib-olla paari sõnaga ettevõtlusest, kuna täna Hackvertisingu podcastis ka Einar küsis hästi palju küsimusi just selles valdkonnas, siis ma olen just parasjagu selles mental state'is, et ma analüüsin asju, mis ma rääkisin seal ja mõtlesin, et äkki ma teen siin väikse kokkuvõtte juhuks, kui on mõni vaataja, kes tõepoolest mõtleb ise ka, et kas alustada ettevõtlust ja kuidas alustada ettevõtlust. Ehk siis, et ma pean ütlema, et mul ei ole mitte kunagi olnud unistust saada ettevõtjaks, sest ma olen üles kasvanud perekonnas, kus mu vanemad olid ettevõtjad ja ma olen näinud, kui raske töö see on, eriti algusaastatel, et kui ikkagi öösel kell 2 keegi helistab, et mingi asi on jamasti, siis sa tõused üles ja lahendad selle jama ära, sest sa oled ettevõtte omanik. Nii et mul ei olnud mitte kunagi unistust, et ma tahan kindlasti oma ettevõtet juhtida. Eriti kuna tegelikult 23-aastasena ma juba sain kogemuse, kuidas agentuuri juhtida ja mõistsin, et tegelikult juhi positsioon kui selline ei ole amet, millest ma unistan. Et minu unistus on ikkagi alati olnud turundus ja sotsiaalmeedia valdkond. Nii et jah, seda enam oli mul see hirm, et ma ei taha ettevõtjaks saada. Aga mingis eluperioodis või etapis jõudis ikkagi kätte see hetk, kui ma tundsin, et ma tahan vabadust. Ma tahan vabadust oma aja üle, ma tahan vabadust selle üle, et otsustada, mida ma teen ja kuidas ma teen ja seda kunagi mitte kellegi teise alluvusest sa tegelikult täielikult ei saavuta. Et ma olen töötanud nii ägedas ettevõtetes, tõepoolest nagu kõige ägedamates ettevõtetes ever, aga suures kollektiivis sa paratamatult ei saa kunagi päris sellist vabadust lubada, ilma et keegi tunneks, et ta kannatab. Nii et minu jaoks ei olnudki nagu mingit muud alternatiivi kui see, et hakata ettevõtjaks. Ja ma ütlen ausalt, ma pablasin täiega, nagu täiega. Ma lükkasin seda siin nii kaua kui vähegi võimalik, sest ma kartsin täiega läbi kukkuda. Ja ma tean, et läbikukkumine on oluline osa arengust, aga ma eelistan õppida teiste vigadest ja mitte ise väga palju failida. Nii et ma kartsin väga ettevõttega alustada, eriti nii-öelda nimi ettevõttega, et kus nagu toode või teenus olengi just kui mina. Aga ma pean ütlema, et see hirmu ületamine oli kõige parem asi, mis ma elus teinud olen, sellepärast et vabakutselisena töötamine on the dream täiesti, et eriti nagu Eestis, see on nii lihtne lihtsalt. Eestis ettevõtlusega alustada on kõige lihtsam asi üldse. Sul võtab 5 minutit aega, et ettevõtte ülesse seada, sa pead reaalselt maksma mingi 190 eurot vist riigilõivu. See pea isegi seda sissemakset 2500 alguses tegema, mis tähendab, et see on uskumatult lihtne tegelikult. Ja kuna Eesti on nii pisikene, siis siin on nii lihtne saada vajalikke kontakte ja alati leidub keegi, kes teab kedagi, kellel on vaja seda teenust või toodet, mida sa parasjagu müüd. Ehk siis, et mulle tundub vähemalt minu kogemuse põhjal on küll see, et ettevõtlus Eestis on ikkagi uskumatult lihtne ja üks asi, mida ma hästi kartsin ettevõtte asutamise juures oli raamatupidamine. See oli mu magistris, ma vihkasin seda ainet, sest see on lihtsalt nagu way liiga palju numbreid minu jaoks.
aga võlu on see, et kindlasti on olemas mõni inimene, kes armastab raamatupidamist teha, nii et alati saab outsource ida. Minul ongi näiteks väga äge poiste tiim, kes siis teeb ja hoiab minu raamatupidamise alati korras, nii et ühesõnaga, kui sa oled mõelnud, et võiks ettevõtlusega algust teha, sul on mingi idee, mida sa tahad teha, siis mina täiesti nagu 10 käega soovitan, et proovi, tee algust. See on kindlasti üks ägedamaid kogemusi, mis sa elus saad, et ma tean küll, et ma oma vanemate puhul nägin näiteks, et on stressirohkeid perioode, et minul on õnneks läinud, et võib-olla ongi see, et kuna mul oli nii palju plaane välja mõeldud, et mida ma teen siis, kui, mida ma teen siis, kui, mida ma teen siis, kui, läks asi väga ladusalt, aga alati, kui sa teed enda asja ja iseendale, siis it's always worth it. Nii et kui sa oled mõelnud, et millegagi algust teha, siis täiega soovitan ja kui sul on küsimusi, siis mul alati Instasse kirjutada. Kui ma vähegi oskan, siis ma alati hea meelega aitan. Aga nüüd pakime ennast kokku ja lähme koitsa ära. Ma olen nüüd mõnda aega olnud uhke taimeemme ja täna on see päev, kui me kontrollime üle, kas keegi lastest soovib juua, ehk siis kõige esimesena. Hello, kuidas sul läheb, kus sa tahad vanni minna? Ja sina tahad meil täna vanni minna, okei. Nii, kuidas sinul läheb pisikene? Ma loodan, et sul on kõik hästi, jaa. Sina ei taha vanni minna. No sina siis chilli edasi. Also on mul siin väga iseseisvad lapsed, ehk siis click and grow lapsed. Ja ma pean ütlema, et ma olen nii halb ema, et ma ei suuda meenutada, mis ma siia kasvama panin, mis asi see olema peaks. Ta õitseb, aga ma ei tea, mis siit tulema peaks. Ma oletan, et see on lihtsalt mingi kopsalehak äkki, ma ei tea. Kui keegi teist teab, mis taimed need on, siis võite kommentaarides mind harida või eks üks hetk ma saan ka teada, mis asi see on, kui siit midagi tulema hakkab. Nii, vaatame üle, kus meie ülejäänud lapsukesed on. Hello, kuidas sul läheb? Oi, sina tahad väga juua. Ja tšau! No siin ma näen juba kaugelt, et sa tahad ka juua. Väga hea. Ja siis on meil viimane vannitoa lapsukene. Vaatame tema ka üle. Jah. Sinuga on kõik fine. Ühesõnaga, kuna minu suur viga on alati olnud see, et ma kastan taimed üle ja siis tapan nad ära, siis seekord olen ma võtnud väga rahulikult ja vannitan neid. Ehk siis joovad täpselt nii palju, kui nad ise tahavad ja nii on. Nii et viime lapsed vanni. Vann on valmis, ehk siis mina lähen käin jooksmas ära ja nii kaua nemad saavad siin ilusasti rüübata rahulikult. Kas sina tööd ka täna jooksma? Tööd ka jooksma? Õue! Kuna taimed heilevad vanni, siis lilikäpapesu toimub kraanikausis. Sa ikka lubad endaga kõike teha, sa oled nii tubli. Nii tubli oled, joo hästi. See nägu tähendab seda, et ma olin nii tubli, kus mu majja seal. Jah. Aga palun. Nice catch! High five! Ja jälle on päev õhtusse jõudnud. Ma ei saa aru, minu arvates jõulude ajal aeg liigub kiiremini. Nagu lihtsalt liigub kiiremini. 4 päeva on juba möödas, ma ei ole isegi jõudnud veel oma kuuske korralikult ära kaunistada. Varsti on jõulud. Ja siis on see kõik läbi, Lili. Siis on see kõik läbi. Aga tänane vlog on küll läbi, ehk siis on aeg ennast kokku pakkida ja mõttetera, tänase päeva mõttetera siis. Ma kuulasin Invest Like the Besti podcasti täna jälle, see oli küll rohkem investeerimisfookusega, see Nick Sevakiga. Aga üks asi, mis ta seal ütles, on selline asi, mida minu arvates võiks ka igapäevaellu rakendada ja see on invest in wild hearts and wild ideas. Ehk siis tema küll mõtleb investeerimise perspektiivis, aga samamoodi ka tegelikult aja investeerimise mõttes minu arvates, et me inimestena võiksime investeerida rohkem oma aega uutest põnevatest ideedest rääkides, arutledes, investeerida rohkem aega inimestesse, kes on huvitavad, põnevad, et kuulata nende lugusid, olgu see kas või mingi vanaema või ema või kolleeg, kes on väga-väga edukas ja sulle eeskujuks, et me investeeriks lihtsalt oma aega in wild hearts and wild ideas. Vot, sellise noodiga siis tänane vlogi lõpetus ja ma vaatasin, et täiesti uskumatu, teid on nii palju siin nagu
ja mul ei ole õrna aimugi, kes te olete ja see oleks nii tore teada saada, kes te olete. Nii et kui te viitsite, siis oleks hästi armas, kui te kirjutate alla kommentaaridesse näiteks, mis on üks mõttetera, mis teie olete sellest uskumatult raskest aastast kõrva taha pannud. Oleks tore lugeda ja oleks tore teada saada, kes te kõik olete. Aga me siis Lelloga lähme tänaseks tuttu ära. Tšau!